Udaipur Khilpara amchaini bomtom gwnang swrwngnai Rohan Datta taklai bisini joint entrance ni amjukmungo wngkhari wngwi mechanical engineering no tui agartala NIT o swrwngnani shep mankha phiaba rangni bialni bagwi gosawi tongmani o swrwngnai thinang abono tuino Montri okra ni thani suimung bulaini bisingti chubachu sanka Rohan aboni yagulo haste hapani bwkhakti bahike Rohan no chubachu khlai mano hwnwi koklam salai tongmani jorao Rohan no chubachu ni bagwi bwskango phaike agartala municipal corporation ni mayor Dipak Majumder aboni betik wngwino tangsalo kuchuk beramni swrwngnai rokni bagwi Montri okra ni manjuk mungo 50,000 rangni check yafre rika agartala municipal corporation ni mayor tei kaham ke poriwi thinango hastini mung sungsarina bagwi Rohan no kha thangsari khe mayor sini gana gini wo kwbangma bomtom gwnang swrwngnai juksang tongo phiaba rang kreni bagwi bwskango agugwi manya borok a kwrwi swrwngnai juksang no chubanani bagwi jotono koikha hastini Montri okra Dr. Manik Saha abo haikeno sini Tripura haste naithotok wngnai. Bureau report Kokharang.